Bore da i chi gyd. Chroeso i'r oed yma y bore yma. Mae gyda fi nifer o gyhoeddiadau. Gobeithio bod chi'n derbyn y canlyniad. Dwi'n mynd trwy tyfu sylw ar chi gyd fan hyn. Mae ffyrdd y mas am hanner awr wedi 6 dydd Sul nesaf. Fe fi hefyd cyfle i fynd ar daith gerdded wythnos honno. Fe welwch chi mai yn hard slip bydd pawb yn cwrdd am 6 nosweithiau. Astudiaeth Feiblaidd, byddwn ni'n teithio trwy Efengyl yn ôl Marc, a bydd hynny bob bore Mawrth am 10 o'r gloch ym Mhorth Cawl. Bydd bore coffi yn Haffi Fresco am hanner awr wedi 10. Dydd Mercher yn Mercher. A hefyd sylwch hefyd ar gwasanaeth yn debol ym Mhorth Cawl yr wythnos nesaf. Bydd dan ofal yr aelodau. Bydd paned ar gael i bawb am 11:45, felly hynny cyn yr oedfa o'r gore. Felly mi fydd cwrdd yma, fydd yn gwrdd yn debol y ddwy gapel yn byd. Fe wneud y casgliad yn awr. Bod y law di-arglwydd y derbynion yn hael, ac mewn ymateb i ffaioni, cyflwyno'n yn aml ti ein rhoddio'r synod yna. Derbyn hwy a bendithia hwy a'r defnydd ni ohonynt, yn waith dy eglwys. Gofynnwn hyn yn enw Iesu. Amen. Pa le pa fodd dechreuaf ffoliadur Iesu mawr, ond rheinio i'r ars ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. Gweddiwn. Arglwydd
Boed i ni brofi dy gariad o'r newydd yn ei calon heddiw, fel y cariad y brofodd y disgyblion hynt. Yn wir, boed i'ch gariad o'r nifo yno fel y bydd i ni gael ei hysbrydoli i rannu dy gariad. Bydd yn bresennol drwy dy lan ysbryd, gan ei bod yn gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant i harglwydd. Iesu Grist. Amen. Cydganwr Emlyn 79. Mawr ddylai darnom sydd i foli'r io'r yn ef, wrth weld o ddyn i fydd fordurion y diwedd. Ef yw ein craig ein tŵr a'n maith, y flwyddyn hon ein cofio wnaeth. Emlyn 79. Darlleniad allan o lyfr Iowan, yr unfed benod ar 20. Dyma Iesu'n ymddangos eto i'w disgyblion wrth Lyn Tiberias. Dyma beth ddigwyddodd. Roedd criw ohonyn nhw gyda'i gilydd, Simon Pedr, Thomas, oedd yn cael ei alw yr Efaill, Nathanael o Gana Galilea, Meibion Zebedeus a 2 ddisgybl arall. Dwi'n mynd i bysgota, medde Simon Pedr wrth y lleill, a dyma nhw'n ateb. Dyn ni am ddod hefyd. Felly eithon nhw allan mewn cwch, ond wnaethon nhw ddim dal dim drwy'r nos. Pan oedd hi'n dechrau gwawlio, dyma Iesu'n sefyll ar lan y llyn. Ond roedd y disgyblion ddim yn gwybod mae Iesu oedd yno. Galwodd arnyn nhw. Os gynnwch chi pysgod, ffrindiau? Nag oes, medden nhw. Yna dwedodd Iesu, taflwch a chwyd ar ochr dde'r cwch, a byddwch yn dal rhai. Dyma nhw'n gwneud hynny, a chafodd gymaint o bysgod ei dal nes bod nhw'n methu tynnu'r chwyd yn ôl i'r cwch. Dyma disgybl roedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd ydy e.
A dyma Simon Pedr yn rhywbod I lledyn am ei ganol a neidio mewn y dŵr. Daeth y disgyblion eraill yn nhw ar ei ôl yn y cwch, gan lusgo'r rhwyd oedd yn llawn o bysgod ar ei olau. Doedd nhw ond rhyw 90 metr i'r lan. Ar y lan, roedd tân golos, a physgod yn coginio arno, a chydig o fara. Dewch â rhai o'r physgod dych chi newydd ddal, meddai Iesu wrthyn nhw. Felly dyma Simon Pedr yn mynd I mewn i'r cwch a llusgo'r rhwyd i'r lan. Roedd hi'n llawn o bysgod mawr, 153 ohonyn nhw. Ond hynny, mae'r thythro rhwyd ddim rhwygo. Dewch I gael brecwast, meddai Iesu. Doedd dim un o'r disgyblion yn meiddi gofyn iddo, pwy wyt ti? Roedden nhw'n gwybod yn iawn mae'r meistr oedd e. Yna, dyma Iesu'n cymryd y bara I roi iddyn nhw, a gwneud yr un peth gyda'r pysgod. Dyma'r trydydd tro Iesu adael i'r disgyblion ei weld, ar ôl iddo ddod yn ôl yn fyw. Pan oedden nhw wedi gorffen wyta, dyma Iesu'n troi at Simon Pedr a dweud, Simon fab Ioan, wyt ti'n wir yn mangharu I fwy na'r rhain? Ydw arglwydd atebodd, rydw ti'n gwybod bod i'n dygaru di? Dwedodd Iesu wrtho, gofala am fy wy. Yna gofynnodd Iesu eto, Simon fab Ioan, wyt ti'n wir yn mangharu I? Dwedodd eto, ydw arglwydd, rydw ti'n gwybod fy mod i'n dygaru di? Meddai Iesu, arwain fy nebraid. Yna gofynnodd Iesu iddo drydydd waith. Simon fab Ioan, wyt ti'n fy ngharu I? Roedd Pedr yn ddigalon fod Iesu wedi gofyn eto drydydd waith, wyt ti'n fy ngharu I? Arglwydd, meddai, roedd ti'n gwybod bod bob peth. Roedd ti'n gwybod mod i'n dygaru di. Yna dywedodd Iesu, gofala am fy nefaid. Dwi'n I gyd ganu emyn 206. Tyred arglwydd io'r I lawr, tyred yn dygariad mawr. Tyred, una ni bob un, yn dygariad pur dy hun. Emyn 206.
Gweddill. Diolch i ti ein tad, am eglwysi ein gwlad. Ar fendith a gawsom yng nghwmni'n gilydd wrth addoli ac ymateb i wirioneddau ail yn Iesu Grist. Rydym yn mwynhau ac yn gwerthfawrogi cymdeithas mewn adeiladau eraill. Ond diolchwr fwy am gymdeithas a eglwys yn y tŷ hwn. Diolchwn ein tad am y cyfle, nid yn unig i arddel perthynas dda a'n gilydd, ond i ymwybod gyda'n gilydd mae dy blant di ydyn, trwy dy drigaredd a brodyr a chwiorydd i'n gilydd yn Iesu Grist. Maddau i ni am dlodi yn ffydd am diffyg sel yn aml. O dad trigarwg, yn dy drigaredd mwyn dy fab Iesu am carodd hyd amlau ar groes, ac sy'n byw heddiw. Dyro i ni fyddeiant o'n diffygion mawr. A deffro yno fy head newydd i ymroi i chwaith. Heddiw, rydym yn atgoffa ein hunain o'r arweiniad nes di i roi i'r disgyblion, i daflu'r rhwyd ochr dde y cwch. Maddau i ni weithiau ein bod yn gul ein dealltwriaeth, a'n croeso i eraill a helpu ni drwy dylan ysbryd i daflu'r rhwyd mor llydan ag y gallen. Yn ôl ein harfer ein tad, gweddiwn dros deulu poen a gofid. Poen siom, colli iechyd, a gofid, a hiraeth colli anwyliad a ffrindiau. Ni allwn yn well na cyflwyno idd ofal gwasol di ein tad, a rhoi diolch am bob gofal a estynnu'r iddynt gan ein teuluoedd. Diolchwn am wasanaeth meddygon a nyrsys yn gweithio lleol ac yn ysbytau ein gwlad. Dyro iddynt sel dy fendith yn ei gwaith, ac arwain innau i gario beichiau ein brodyr a'n chwiorydd yn ysbryd y gariad. Gofynnwn hyn mwyn yr un a'n gwasanaethol hyd angau ar groes, ac sydd heddiw yn dal yn sardinol i gyflawni gweinidogaeth dy gariad. Gadewch i ni gyda'n gilydd hyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, Rwy'n yn heddwy, sanctaidd i'r enw, dyled y dernas, yr ysbryd, megis yn ddem, felly meddai ar hefyd. Dyro ni a'i gymryd ar hefyd, a maddau ni ein dyled, fel yna ein dyled, ac na'n ni profidiau, i ddweud ti rhaid, ac y seil ti'r dernas, a'r roiant, yn ososau. Amen. Ac yn awr yw'n i gyd addoli gyda'r enw 502.
Arnat Iesu boed fy meddwl, am dygariad oedd fy ngham. Dygid sŵn dy ddioddefiadau fy serchiadau oll yn lan. Mae dygariad uwch a glewodd neb erioed. Emyn 502. Syth i lawr i'r sgwrs gan. So, meddwl dwi'n mynd yn syth i mewn i sgwrs Dylan ar ôl yr Ellis. Sgwrs. Tell me if you want to. Dwi'n siŵr bod yn meddwl pam glwyd i yma. Wel, yn y sôn yn pennau dros y blynyddoedd, mae ceisiadau yn dod i wneud pob math o bethau. Dwi'n sy'n maes te, beth sy'n dod i'r glo ar y ffwrnes ac yn gyfarfod yn yna. A pob math o bethau chi'n cael. Ond yna'r tro cyntaf erioed i fi cael gofyn, newch chi tyrofyn bregau. Gofyn y dylan i fi, wyt ti'n dod i'r capel dydd Sul?
Byddai'n yna. Wel, nid i 60. Yn ymwneud hang on. Dwi'n gwneud lot o bethau, ond ddim hwnna. Ond am ein mwy na fe. Wel, mae wedi gofyn i roi, a mae wedi paratoi, ar y teg. Roedd y dyddiau'n dilyn yr atgyfodiad yn ansicr, gydag amheuaeth yn un ar dyfodol. A rhai o'r disgyblion wedi dychwelyd i ddilyn eu gweithgareddau, gan wedigaethau blaenorol. Roedd y 12 wedi gadael eu gwaith beiryddion i gael ein Iesu, a ddilyn o bentref i bentref, yn gwrando arno ac yn dystion i'w gwrthio. Gwelsant ddigwyddiadau wythnos awr yn Jerusalem. Y dweud gyda'r croeshoelio ar y Golgotha. Dilynwyd hynny gan ddigwyddiadau rhyfedd. Clywson adroddiadau, rhai chwiorydd yn dweud bod y bedd yn wahanol. Eraill yn dweud wrthynt, wel Iesu yn fyw. Roedd ganddo gallu i ymddangos a diflannu yn ddibyrddydd. Roedd yn mynd cymaint o bendeth y by Seimon a 6 arall wedi penderfynu dychwelyd i Galilea ac ail afael yn yr hyn o wnaeth cyn i Iesu ei galw i'w dilyn i bysgota. Mae'n diddorol sylwi y pysgotwyr oedd hanner y disgyblion a alwodd Iesu. Nodweddion amlwg pysgotwyr oedd dewrder, dyfarfarhad ac amynedd. Ynghyd â'r parodrwydd i gydweithio fel tîm. Bu noson wael o bysgota, ac er ei profiad fel pysgotwyr proffesiynol, ni ddaliasad ddim yn noson honno, fel y glywsom ni yn y darlleniad. Wrth ychwelyd i'r lan, gwelsant ddyn yn sefyll yno, ond nid oedd y dyneiad amod. Does gennych ddim pysgod bechgyn? Gofynodd y dyn. Rhaid oedd i ddidateb. Nac oes. Roedd y gorchymyn hwn i fwrw'r hwyd i'r ochr dde i gael celfa yn herio i'r profiad. A gwybodaeth fel pysgotwyr, oherwydd yn y nos ydy'r amser gorau i bysgota, a hynny yn y dwfn. Nid ganol bore ac yn ymwneud yn lan. Roedd yr helfa mor fawr fel bod angen cyfrdd pob un ohonynt i ddod â helfa o 153 o bysgod i'r lan. Y gwahaniaeth mawr rhwng methiant a llwyddiant oedd lleid y cwch. A'r ffaith oedd Iesu gyda'r hwy yn awr. Roedd Iesu wedi cynnau tân golosg a gwahoddodd y pysgotwyr i gael brecwast. Bellach, nid oedd neb yn meddwl gofyn pwy ydoedd. Gwydded yn iawn. Mae Iesu ydoedd. Gwynid yma, pam y dywysodd Iesu gymaint o bysgotwyr i'w gilydd? Wydda'r bysgotwyr sut i weithio. A gan y dydelwder a'r parodrwydd i fentro i'r dwfn. Yr ymynedd a'r dyfarfarhad i ddal ati, heb roi'r ffyddin yn y tro. Gwydded mor hanfodol yw cydweithio gyda'i gilydd. Ac ymaint yn brofiadol gyda'r offer a'r cwch. Yr union gymwysterau ar gyfer bod yn bysgotwyr pobol.
Gadewch ni wrando nawr ar neges Dylan ar y fideo. Croeso i chi gyd i'r gwasanaeth. Wel, mi rydw i fyny yn y gogledd bore yma yn cael ymhwysio ar gyfer Ffit Cymru, ac felly mi rydw i yn anfon y neges byr yma ato chi. Dych chi yn barod wedi clywed wrth gwrs darlleniad lle mae Iesu'n ymddangos i'r disgyblion ar wlad Llyn Tiberias. Ac felly mae gen i gyflwyniad bach i chi fan hyn ar neges rwan i gyd-fynd gyda'r darlleniad. Ydych chi wedi mynd i bysgota erioed? Mewn afonydd, llynnoedd, neu'r môr? Mae'n gyfle i ddianc yn dydi i fyfyrio, i dawelu'r meddwl hefyd. Ond hefyd, mae'n gofyn am sgil yn dydi, am arbenigedd, hawl ialen sydd gennych chi, sut fath o abwyd. Ydych chi'n wisgo'r dillad hwnnw? Wrth i'r disgyblion dod i bysgota ar lan Llyn Tiberias, i dawelu'r meddwl ac i ddianc y deithon. Roedd Crist wedi marw, ac eto roedd o'n fyw. Ni welson nhw eich gariadnan Iesu yn fyw. Ond rwan beth? Wedi noson o ddim byd, roedd noson o drio a methu, fel wawriodd wirionedd o'r newydd. Fel goleudi cadarn yn nghanol pob storm, rhyw lais yn dweud, triwch eto. Ar ôl gwrando ar arweiniad gwahanol gan Iesu ei hun, yn taflu'r rhwyd i'r môr. Ni allant gredu'r peth. Roedd y rhwyd yn llenwi. Pwy feddylia? Bydda gwneud rhywbeth wahanol yn gwneud gwahaniaeth. Rhywbeth gwahanol i'r norm, i'r arfer yn dod ei lwyddiant ei hun. Onid neges i ni fentro o'r newid sydd yma i ni gan Crist. I rannu'r newyddion, yn onest, yn fentrus ac yn gadarn. I gyrraedd pawb, y gwan a'r cryf, y cyfoethog a'r tlawd, y rhai sydd flaenaf a'r rhai sydd wedi wthio i gyrio'n cymdeithas. Oherwydd wrth fentro o'r newydd, ni fyddam yn methu ein cyrraedd. Yn ôl i'n nesaf gen gyda Dylan ydy gweithgarwch. Byddwch yn barod. Yna dywedodd Iesu, taflwch yr hwyd ar ochr dde'r cwch a byddwch yn dal rhai. Dyma nhw'n gwneud hynny a chael cymaint o bysgod ei dal, nes eu bod nhw'n methu tynnu'r hwyd i'r cwch, o'r cwch. Cael nesaf, trafodwch. Mae Dylan wedi gosod cwpl o gwestiynau i'n herio ni a gofyn am y barn. Ac mae wedi, yn y cyntaf, mae yna darn mawr o bapur ar y bol ac yn edrych ar rhwyd. A cyn oed i'r byddwch chi'n cael darn o bapur bach yn siarp pysgodi. Byddwn yn cael ei dosbarthu chi yn y eiliad, ac mae angen i chi wneud rhywbeth. Nid llywio fe. Yna, sy'n gwael bach. Dyma mae Dylan yn gofyn i ni. Beth yw arwyddocâd Iesu'n gofyn i'r disgyblion daflu'r rhwyd i'r ochr dde y cwch? Pam, beth yw arwyddocâd na'r gadael? A'n neges i ymddiried yn Grist a mentras sydd yma?
neges i ymddiried yn ddod yn Grist. Beth yw mentro mewn ffydd? Gwestiwn mawr. Beth yw mentro mewn ffydd? Am ychydig munudau, trafodwch ymhlith eich gilydd beth mae mentro o'r newydd yn ei olygu i chi yn bersonol, fel eglwys, gofalaeth, a'r eglwys fyd-eang. Felly mae'n gofyn i chi drafod hyn yn grwpiau bach, gyda'r pysgod o gwmpas nawr, os gwelwch yn dda. Dosbarthwyr y pysgod. A os ydych chi ddim mewn i'n grwpiau bach, jyst yn... Fyddai ddim yn casglu'r gwaith ac yn marcio gyda chi. Nag yn rhoi y brofiad nôl. Ond geiriau, dyna mae Dylan eisiau. Beth mor yw'r cad i sy'n gofyn? A'i neges i ymddiried yn Grist? Beth yw mentro mewn ffydd? Ac dyn ni'n nid wrth y lan yn ei nawr, ond beth yw hwn yn gyd-destun nawr? Yn gyd-destun y byd fel yma. A jyst i chi dweud pwy sydd wedi sgwennu. Ysgrifennwch, beth mae'n mentro yn ei olygu? Beth mae'n mentro yn mi yn gyswllt yr eglwys yn olygu chi ar y gysgodion. Ar ôl tri, dechreu'r drafod, wy'n ei un ar rhywun arall. Ffurfiwch yn grwpiau bach, a dim gormod o sŵn o hwnnw. Kan du komma där? Still consistent. Still consistent. By the look at Deal. Right. Oh, sorry. Mae gen i bod rhai ohonoch chi ddim yn clywed i mewn cefn. Chi'n clywed nawr? Chi'n clywed nawr? Pwys dysgod ar? Ydych chi'n clywed nawr? Ia. Rhaid i chi. Efo Zoom hefyd. Ydych chi'n clywed nawr? Dan lawr? Cofiwch nawr ffilm blanc dosbarth o Black Drwg. Owen Richard is yn llonydd. Efo Zoom, mae'n bwysig. Efo Zoom, ie. Just ddifon ni'r mic. Ie. Dyma'r cwestiynau mae Dylan yn gofyn i ni drafod. Beth yw arwydd y cad Iesu'n gofyn i'r disgyblion daflu rhywun i'r ochr dde, y cwch? Beth yw arwydd y cad? Na'r gair pwysig. A'i neges i ymddiried yng Nghrist a mentro.
Dwi'n eto, a'i neges ymddiried yn Christ a mentro sydd yma. Beth yw mentro mewn ffydd? Yw'r cwestiwn arall neu gofyn. Beth yw mentro mewn ffydd? Am ychydig munudau, trafodwch ymhlith eich gilydd beth mae mentro o'r newydd yn ei olygu. I chi, i fi, i ni gyd, feddwl yn bersonol fel eglwys, gofalaeth ac eglwys fyd-eang. Dyna beth mae'n gofyn i ni wneud, a wedi ysgrifennu gair neu geiriau. Mae'r geiriau sydd eisiau brawddau na treithawd, brawddau, geiriau yn unig ar y pysgodyn a'i gosod yn y cyntedd wedyn ni yn y rhwyd. Pa eiriau? Os yw'n eisiau cynnig gair i ddechrau? Na, wel, sgwennwch nhw lawr, a rhaid i chi ddim yn meddwl am. Metro. Arwydd o tân, ymddiried, mentro. Trio. Da iawn fi ti fi. Dwi'n siŵr ti'n sillafu. Dim ots am hwnna. Da ddim yn Mae cennaeth yn Da ddim yn marcio. Diolch. Faint amser sydd eisiau rhoi? Dim hyn arall neu cwbl o funudau? Pawb yn Da, mae'n tafod i chi. gadael. Allai mae'n clebra. Dwi ddim yn siŵr os mae ar y pwnc. Gallai pysgodi fod bach yn fwy. Tasach rhywun yn dod i mewn. O, maen nhw'n trafod yn yr Sut wyt ti'n trafod? Dwi'n diolch yn fawr i chi, dwi'n diolch ar ran dylan. Gobeithio bod chi wedi rhoi dipyn o atebion yn ein feddwl. Ac hyn yw'r dod i nhw'n eich bag a'i tafod yn nawr yn eich poced, yn y rhwyd, ar y ffordd mas y gwech yna. Ond ys yw'n rhaid eisiau riffro. Ac ni fynd i glod gwasanaeth gyda gennym 721. 721. O'na fan yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Y trwy'r gyseglu mywyd i wasanaethu Duw. Ac yn blaen.
Breuddwyd gyda'n gilydd. Gras Iesu Grist, a chwarae Duw, a'r gwaith ysbryd glân, ar ôl i ni. Amen.